Andamos tranquilos, andamos en paz. Así que bueno, contento de poder disfrutar del fútbol. Es mi modo de vivir, lo que me identifica. Junior y yo somos uno solo, así que bueno, en las 24 horas estamos pensando qué hacer para mejorar, pensando y sabiendo en cada actitud en la calle que somos jugadores de Junior y que lo estamos representando. Yo llegué a Junior, llegué en 2011, salimos campeón, hice un contrato por un año, después hice un contrato por 2 años, después por 3 años. Me fui quedando acá, fui conociendo lo que es la idiosincrasia del barranquillero, del costeño, lo que es Junior, y empecé a querer a Junior, a quererlo, a amarlo, y ahora lo tengo en mi casa. Soy el jugador con más partidos en la historia de Junior. Imagínate, el jugador que más partidos ha jugado en Metropolitano. La plaza que más me gusta. A mí venir aquí a Medellín, a jugar en el Atanasio, si vos me decís qué estadio es el que preferí jugar sin ser en el Metropolitano, digo, en el Atanasio. Son partidos lindos, partidos difíciles, con un marco de público siempre espectacular. Un marco de público que alienta mucho a su equipo. Entonces a uno cuando viene a jugar visitante lo agranda, lo hace sentir importante. Salgo a la cancha y me putean. Me hacen sentir importante, me hacen sentir que no soy uno más. Yo nací en Nacional de Montevideo. Debuté en primera edición en un clásico contra Peñarol, mitad de estadio de Peñarol, mitad de estadio Nacional. A mí no me intimida, a mí al contrario, a mí me encanta. Yo disfrutaba muchísimo los clásicos Nacional de Peñarol. Se ve muy intenso, vos sabés cómo es allá. Y cuando venís acá me hace sentir o me hace recordar un poco esa época que fue mi primer paso. El que conoce Barranquilla se enamora. Entonces, el que no lo conoce obviamente puede hablar mal, es como de mí. Vos decís, Sebastián es serio, parece egocéntrico, parece, no sé, soberbio. Y me conocés y soy todo lo contrario. Lo mismo pasa cuando vas a la costa. Capaz pensás algo que no es y cuando llegás te encontrás con algo que te enamora y te hace quedar.